Dilo upak ke sitting MLA hi, MLA contest kane. Election ila candidate malang kumang. Holo gunda raj pe ikai. Aro dem abi takam dem delok mentor bík aniye. Bík aike real brother. तो दर्शकों, आप सबको स्वागत है सियांग मिरर की ओर से। हमारे साथ जुड़े हुए श्री तापांग तालो, जो एक्स मिनिस्टर है, और सर, वयुंग के इंसिडेंट में सर, आपको कुछ नहीं है। Thank you. Oyum ke incident legape, ingkinam, nogo ingkinam, privilege kin pado lango. Siang district ologe women and under kuding, especially of constituency, 35 polling station ni constituency ologe. Kennarung electorates kídíngem lukan agom kolidung. Aro ngok hi agom hi 35 Pangin ST Assembly Constituency loge. Through democracy ame holo constituency holo establish ina legape. Delokke nyamporo e, gía gía me kenna kiang ko kuding ke buluge user legape. Delokke developmental activities e, kapedi sa aage bari kandung. Kapedi ila hologe ami kídínge future generation kídínge importance kapan na apa nila. Delok legape anyong ko appeal ko iye. Iname Siang district e melokondo bifurcation, East Siang district pe. East Siang district pe idolo. Holo deddíne election em ngolu kato. Ngolu election em deddínam kato ko. Ngolu dilokom gari pe nihila. Campaign gimomape, rukawat ila, ekumalo house arrest ila, gari anye le tula kokídíngem meruligla. Ngolu dekena kerang election ngolu kapama. Dilo upak ke sitting MLA hi, MLA contest kane. Especially Riga circle, Boleng circle lo election ila candidate malang kumang. Very unfortunate. Holo gunda ka gunda raj pe ikai. Aro dem abi takam dem delok mentor bík aniye. Bík aike real brother. Who happens to lead the youth for criminal activities. Iname hi president hi nyamporu opan ko MLA contest pe midoko. Hi aimana president ni duyariye. Kera pengulu dekane election kamango six time ngo election loripa. Six times olo ngo hekena ati kamang. Edilo bi MLA contest kadi hekena booth capturing, dhorai dongkai, gari menggela inam. Aimana ingku ame activities sim. Ngo pake sitting MLA ke MLA contest ame kadi. Aro dem patok mang. Bík student leader imundak delokke ila gumo saath bito, bidung, bito. Delokom, bí Tezu lo harito, Pasighat College lo harito. Aalo lo harito, AAPSU General Secretary contest donga, Pasighat lo General Secretary JN College contest donga, idola Yingkiong telo, aye convener idola Yingkiong telo ili hilangkula, Pangin Boleng ko kiringe illegal pe eight nine times egam sense la, vote bila bun AAPSU leader banaito. The thinking de ilo lope duyar kai. Iname holo Riga telo ko ngo konno inna pang inna iname ngolu tu atimima free pe endung mane ikuname ngolu tu yotkom dumang. Telo kom Pangkang jolko telo ngo haname. Kumpu aname ngo gari ko start kai ngo yoena. Kaname kerame lako gari ko dungga dung. Demila dungmo ma ila rukawat ila kondo kom dege Pangkang jolko loge leader kiring ibola dem pekto. Dem kom hilo lo kom social media lo bana. Kono dosing dolu telo ngolu joining program ko ito. Delo kom bige aimana criminal minded big leader, youth leader. Akon party join kolo, then happen am kam. Hala, ngolu dedina disturb la. Balubam pitkudu kihitula, solo bon dog dogla dedina ko. Amiam esing ki laikam. Dem te ngolu subside la betung ayem. Mayim ngo Paro telokke pa Boleng angkunam. Delok kerape. Boleng telokke ngo Pangin denyi ko tokdungku delo bik anie. Thar gari loge bomlang ila bik anie. Ngom dui bar ko Pangin holo menge tok, menge lang ko di pile. Delo mayim ako Paro telokke angkuname ngo gari, ami gari ko ngo gari tu, ngo kaku. Toke kaku ngo tele ko em itu iname. Pai ka mai lang ko atok angkunam. Ngo gari ame direct pe Bolero ko yotum la ila ngo aletum. Jutam kom puli ila. Ngo alehin. Jene tene mane relen nang kurang ngo hato ko bai bam piso lang. Nolu bulu tangna takame mungkilangka. Delok rongam. Delokke harok ame ngoke Paro me lok yameng kiringe. Ngom rescue ilang ilang ngo election agent ke telo hato. Election agent de loke candidate ke hanam de golti kama. Hanam telokom. Gari ame sumo ame stand by tula telo gate telo. Ngok ne dugom. Dugom. Delo ako, okko del akin dola tokku ko delo kom. Same dem pe. Ilang kula ngo, hai holo emla. Election delo tu. Ikan election delo kom hilak ya ko ki, etne ko kore emla Pangin tok kuname. Dui gari de soi sat jon ko ngolu pisa ila ido de me ngo yokolo gari. Ngo driver ke ingko de loge, gari de loge, Innova gari kolo, ngo erang, ngo family ke, de loge ngo briefcase konam. Pangin gai kupe miname. Delo mengela ngo gari ame bulu. Tin sarita gari dekom MLA anike gari ingkue, birue. Lead la, bik Thar gari kunge. Gari ame overtake ila blockage ila. Igela single tabit mingki bik amene driver e. Bime mane bikkeloge briefcase amlang bag ko mane jongkam la ila ngolu kobor dem pala yola tilang kula Thana delo harume hiyo case bilang ke biba dukuname. Kangkuname brief case deme ngolu mata mata bido ko bikuname. Brief case deme ingko deme. Suitcase dem mata bilang ko inama angkuname Delhi ila asi ahu gargat ila ikuname lok sok takamam temper ila kurila kangkuname. Deloge tadok Adi tadok apiko wiki ngok aologe emure soitako, delokke gold ingkoko, gold chain gold ingkoko, piyo bulu luti bika. Luti ala, ega kídíng deme, amena kiangko ega kom, ani kídíngam lanyo kom kai. Emung ke anyong ko mane asal anyong ke, me rejected ke, me biga ila bulu mane, dan bitik. Ila hiro, iyo, OC e kom, kainto, video camera ila maintu, suitcase am kom buk kera table buk kuli ne buk ila suitcase am kom ngolum biko yang ngolu langkumang, kalau mau mepak gitu. Iname, dem pe ila, candidate ke gari am double road intercept ila. Dem pe, ami ke ingko am bulu tu authority kama. Bulu suitcase dem sek la langgeng kama. Police e kadung. Jodi poisa kadung milo, police e ye idola bulu zero ati ek lal poisa kote bag del kama. Delo ngolu clean image am kaila. Iname ngo Pangin Boleng gumun noin anya bu gua hiyo na kendarung ko kídíngam nolu ngo aku lo kapgeduna. Ngo appeal idung. Tapang Talo kome Pangin Boleng legape bojeko contribution. Hilo Pangin Boleng hologe Pasighat tokkuma idope Pangin Boleng office am idope iname kom. Tapang Talo ke contribution e 101%. Hilo office lo contingency loke ila babu ingko pe idu milokom. Delokom ngokom de tina amiam ayala ngo free ek naya poisa kote lama pe ngo de din amiam ngokom. Du are na kídíngam office giro pe iname kom ngo jeko ngo ito emla ngo mugidu. Ngo heko ke heko mete ngo heko ke against ke. Heko me kom ngo ingko ro pe ina. Pangin Boleng holo erit ko di hupage office lo giduna. Dekom Tapang Talo ko asirbad lo. Yene 99% hito. Iname ngo dem takam angkom nolu ngo appeal du. Hilo nolu comfortable life am yedung emang idakko. Nolu anyo ko mane peno maido yedope Tapang Talo ko nolu tumino. Hilo Tapang Talo maheti ami iredo holo. Nolu ayaru hulang ko ika emlang omudung. Donyi Polo e kom pinaru ne kom santi dope. Ngo nolum, ngoge nolum office lok illegal appointment gagam nolum ke ngo sarona ato bola, atona bola, ato mule nolum ngom sojai bilang. Idola ngo nolum, noluk legape sacrifice la, supreme sacrifice ila. Nolum dumotula. Edina ngo iyena ngo ko bito. Inam kídíng takam nolum ngo hilo kapdola. Penging idola ngo kumdung. Noluke hinying ke hinying ngo last pe kom contest ko. Iname hinying ke noluke damruna buda. Tapang Talo me, nolu aya hilo. Hilo, edilo nok moine ingkue, polue geinye di nok account nok mutong anam de. Ekol amot. Tapang Talo ke ami delo kadu. Delok legape, nolum ngok ayato emla ngo nolum, ngo deloke ingkolok ngo request ma. Idakom ngom hilo ami hedi ko ire nyole idung kumilo. Nolu aya hila, hini pang nolu ngoke, apuke kinam, ngok tamnam, ngok penginginam, ngok apu ingkoloke, apu oloke ngok tare boskena hini. Aina molom ko, ayana molom ko, ngo nyolik bilang ke ka. Ngoke, Nokori bokori ilin na ami kídí belum kem hildu. Delokke holo ngok yedung ame highest ngo gambura appointment ngo ito. Ngok yedulo ngo highest Anganwadi worker am ngo appointment ito. Ngok yedulo ngo highest ASHA helper kídí worker am ngo appointment ito. Ngok yedulo ngo highest ASHA helper kídí am, Anganwadi helper kídí ngo appointment ito. Dem hilo sitting MLA threatening ito. As if nolu takame sitting MLA ke pangne pagbo, bí dorma binape, bí honorarium binape nolu hilo threatening ito. Threatening ilama. Ar ilang kote mai rake. Ni takame gunda gardi heu loge, character loge him atim igadun. Anganwadi worker am ngoko minister ke ila yeto. Edina dolung complain ila inamam kom. He kom ipagla. Court ke, court kadung. No judicial system am, edilo kom chief minister, minister, MLA, ala lo bomlang. Bai judicial system edem pros and cons am jodi ipak dong ko. Dem niyom edi. Ilom melo doboro sila ma, inama holo. 10 sal election holo kanama holo. Nolume Anganwadi worker, helper, gambura kídíngam. Mane, pangne pagbo yaima moge pangne pagbo loge. Yedungam pangne pagbo, yebonam doyingka nolum pangne pagbo niyom loge. Ipag yeku, eke yeku, eke yeku, threatening binam, nolu pesoma pe dana, akundu. Ngo delok legape, ngo nolu takam pera lo ngo lukan itu. Ngo nolum justice delivery. Illegal loge, akon muinam lok, ngom bud dimang emna muinam lok, dui lok ipak langkun. Iname, dekena, ingko loge niyom kamalo rule of law bahire agom luna leader am nolu. Contesting candidate am mentigana leader am. Buru am mentiga dope ina policy ina leader am. House arrest do contesting candidate house arrest dope ina leader am. Jodi lekoda vote bila holo pangin bolo MLA rodai ami ini kai. Delo nyampo opana ue kom hilo ke nokori yena kídíng retirement ye ko am bulu kom public life am yekadong kuno mimun. Longa ko bulu kom MLA am contest ye. Bulu MLA contest dong am ngom hilo ke mengo mo minam hepe. Ngom hilo ke dolu lo hala, ekum lo joini ko lo hala molu inam hepe. Ngom, ngoge convoy, ngom gari loge suitcase am rotkam la. Bila inam hepe iyem. Tani gida ho. Ekola MLA contest ni pekai. Opan ami de bi, opan ami dia de tu contest langkumai. Aru hinying ke pangin boleng train holo. Ngo nolum bulum takamem awareness solidung. Jodi hi train hi iyemilo, holo gunda raksos petome ye, ami tani guida holo homas lega muna ami kudung. O dolung kudung bulum lega. Lega kama, nyampo nok ome awe, edina college university yang porila, student leader pe ilang ela, holo national leader pe, state leader pe, ikupe midokom, dekom hupak ke train holo, imula jaga kakum. Ila, ngo takame hupak ke hekena, ngok election lo cloudy hours, hekena, mane, ager atimana, activities in nolu ngolu takame, unitedly fight lajuka, aru him Tapang Talo ini MLA contest. Ilo Tapang Talo menggedung, nyampo lo nolum mende. Iname, ngolu pangin bole holo, osing tasing hupak ke kong bi candidate, kiri pe buri. Ngolu ku ekum detine lutek lutek dung. Ngolu ko iya ni em ludung. Pangin amo ngolu ko bi kiri pe gomi dung. Bi ala tere ko yo hila idung. Bi kom, apa, arem alo bi, arem alo engko ba, yogdin amur bemana de. Bungkom tu, berua menggena me, ngokom ami am ilig la, mengge mola. Idokom, hekena, work activities dem, Ngolu takame bí de idula bí ihimoto ngolu nakar ipalagi. Dekena agera ipalagi na, ngolu election e kom potom kai, kupa ngolu langkum lapka kuma, ngok matro epile, ngok Panging Bole holo, ngok Tapang Taloke great contribution kado. Holo, ngok ke development no significant landmark development holo kado. Edu berang am lutokom, deke kam lutokom, dolu dolu lo kapede bilo gari ain kane ngok kera lo kapede amato ne. Ilo Panging Bole holo department e, botte botte na department ani holo sanction ila ito itokom. Ito takam kom ngok personal sipling ko mane contribution e. Delokke individual contribution de bane contribution. Individual contribution no kom ngom highest record break na MLA hilo lokke kumai. Ngo record break MLA ingko kope ngo ila de dina sakori loko ngo engagement ila. Ngo digima doma tima yege dula. Ami ke du kosto na kamnari na ke dina. Ayala. Doma tire na kedingam ayala. Beno na tire na kedingam ayala. Inama ngo kala. Ngo eriko pa ingko duli ngo hilo. Panging Bole eriko engen na edu, engen na office gedu di. Takam de 90% Tapang Taloke contribution. Delo we apa hilo nolu e du kosto la nolu kamnam inam nolu beno tidum. Nolu amang areng. Nolu ke gima himo takamam kala. Ayala. Nolu yeram dagram kala nolu bulum kom ngo level lo. Erit kori nolu ngo ayala ngo hilo nolu office lo bidune. Ngo hilo nolu ingkolo yedune. Social life am nolu airu ko comfortable life am hilo yedune. Nolu bulum takamam ngo appeal du. Ngo hilo ke ngom amye ire do holo. Nolu duk do ngam ngokom nolu ngo level lo ngo nolu bulum ngo erit ko ngo ape sacrifice la nolu ngo duk kosto ngo batuara iton sharing iton. Tege pak sa hilo ke ngom amye ireng inyo la idolo lenyi lenyi. Ikan election delo kom ekumari kam peyin dile ito. Are ekuma ingkol tani gida lok imanam atie. Leguam gatkin, bigamam gatkin gemula. Edina man as electricity, water supply bilam kat ingko em. Dekom emu fabricated issue ko bonaila. Edina ko holo Panging Bole holo illegal loge MLA am jikito. Dem illegal dem hupak lenyina ko jikito ko emla. Hupak. Edina money flow e. Abui jaga lo hedi money flow kama. Holo kapari ila holo je money flow e kadune nolu takame kendu. Iname holo ngo election miyo lo kaname. Chief Minister e kom constituency lo letter kote alama, alama ituai. Ngoluk yedungam kom. Letter le, letter patom ko ato ngoluk Chief Minister e ngom ibu ibu ko. Ino kom de kom somot ek mane aye enye ko ituai. Hupak holo Chief Minister e kom, 1 week lo, denyi pe leum pa adu, 6 tarik lo ala, 7 tarik lo ala. Elo ako, holok ingko lang kudala, ako konno alang kudala. Jetina money pumping am holo ilik bombe. Lelo legang ingko di, legang am tu, takame nolu, ayo kahi toka, kenhi toka. Iname ngok epile, ngok du kosto, areng anyo kedingam sharing inam dolung. Iloke nokori bokori lo yena dolung kedingam kom nolu kom. Ilo Tapang Talo na ami e twenty ko ilela. Mene men pelak petang la idolo. Nolu matro ngoke ingkom dipre ngok dugam noluke botteruna dameruna langne bude ki bitul lai pulang ko ika emla. Ngo nolum bulum takamam epili duna. Iname ngo biswas ko kadung, nolu jodi yai ka ao, ao mihidung, ome mihidung. Jodi nolu mang anyi nam titu milo. Hiloke ngok sentiment tume, hiloke ngok dugla ngok tabla kumnam. Nolu bulu takame kom nolu apelo kamning ge pe emla. Ngo biswas ko kadola, ngok ao nam kadola. Ngo we duga ngok expression nam. Ngok emotional expression ngok iyenam doi ngo loke iridu. Iname takam kana kiri takam ayalangka emla ngo lekola kumnam ko. Benar unam kom ayalangka emla ngo lekola kumnam ko. Ar hekena lekena election e. Le engkam violent ila. Amiam ireng nyone ila. Ko kiang ko biha hena hena kedingam immesun na ko kedingam. Apo biraga ila. Usipe mane, atimana agerem idope. Inam, mane, nolu ngolu takame tolbom dola, hekan agerem lenyinape. Candidate de mingken ma idula, leader mingken ma idula him. Ngolu aina mingko kene lesson ping ngolu ikum langkujuka emla. Aina ager kele ingkuam ikum langkujuka emla. Ngolum bulum takamam kumbum.